Ubwansu bw'umuguzi. Wirire biye mwanjo murire bagitasene Kyandizi TV ne chinga kichini ngo kwarigania twemanyia mangana maya senchira yo wengi unabire kawatika iretari ane Dorcas kemoma nani gotogo chukubwatira na nere Lydia Mose oyo kumanya gwetira senchira yimanyire nere Sara Momanye kwa niki ngamario gine chibicha agwikire asenchira yo bwikirano kokonyoria na bogoto bwatya gwetira senchira ye metanda asensemo ya YouTube okotunyaruna Ndizi TV News mtandao we website noterevna www.ndizitv.net na boigo kuika sensemo ya Facebook tonyarebuna Ndizi TV News Digital na kwaliganiria. Nigo charagire chinsa 10 na maya nigo tokonya chaka kuro asi kaunti ya Kisii ase wadi ya Nyakwae omwemusiye Cosmas Onyagi nigo ritukoria rero ara omoyiga bokubwatoka chicheki chechi basari chibona abwatoka goche ase aborokiwa abo babete bagwechoria chifomu chechi basari cyo ase omoyigo yokorekana ase LBC yaye ase bono abo atebamna nigo barachigo kwana gose barachi kubwatira na nomo gavana bwe county ya Kisii eriko ne kingango sirabare aboroki wabonsi na ndete yorachi gotigara ase chinka ase bono bate atebamnani go chibasere cyo chigo chikwenanwa ase ebirengo nigo abamenye benseme yosebe wadi yo yanyateko bagokera emoyego yo nabayigo batebamna agose bamwakera bya omo MCA Onyagi ase okubonyora na kubasira asensemo yekiseme rero mbwate isaisiyo kwana na abana baito chibasel chirizo baichoreti beneficiary be basari bare 1162 students endo jenge isaisiyo nyakandra kera biya tindara monto complain to bwadran tana bantu baito kure account awa bisa muga banato magaiga no tole na bara buga gato kwa bantu baite basel to kurangeria mwanafunzi ne skulu yago soma mweboli yorete kebande twama chiwese chito chibegeta ni classes tobwate totoban 5000 alafu pashoban 4000 national schools 5000 every student alafu county school 4000 a day school 3000 yamana saba tasagari chipasari nande na twanjite nande nanjita abana baito amono ye gavana ito simbarati ngomoira nelingambi amono magenderera asa magendera iga mubwate elinda abana baito bagororoke agokire manase internet na nalebesa elitabwate amasimira sanuna abana babantu basome abana baito ngo batei ngamubwate getabu mono mochikwenda ase chinsemo chobosali igo murigereri mumanya simbarati nabanjete no mwemsiyo ito nabanjete togotigana na yuena goska motwe nigo ekore kyogoichane kyakorekana semambi ya rero maiga ya mate yemo kurwa ase kinyero kyabo matara yaboka na konyora oyo mwabo kasirete obogima bwaye ase enyumba yaye omusacho oyo mo oyibono bae onyorekana gasirete enyumba yaye nige gotebekana buna nigo konye aruharete oboroire bwa endrume gose obokogwa endrume gento bakageranga na kyokire andake okereto kwaye omugambi bwekinyorekyo on Charles gosomo konyi bomugambi bwensemeyo Charles enyaoso nigo aikirana ase ensemeyo ase bono abori abantu koba abatoereru asa marieta nangoro kuto Evanis Nyakundi Martin Aninka Igambo Matara
ase endugue yane yasirire nigo ngoteba iga ngatari muntu muitete noburuire kero twamoire general na arwarigu nigo ari gukwe n'omuntu gukwekia baba bono eria kabere agachia gakwera Migori ekibaba tukamoira Migori hospital tukamoikia akaegwa Mariogo agaika bono buna twigete iga nario gocira kwaye kuri Amarita Charles Nyausi umwana sasa chibiranga ego na tuno musanga wana mwana nyo mura kwa kugenda kufina ngajitagashira but from the information ya family ni ngo na arwarite ikora agwari yakora kana butuku gaitaka karwara ngosa kana ndegari ngimika nyomba kana rekana gashira ngono tuwa musanga musabe family babo batoereru itogendete kumanyanga niki cyakosi problem. Thank you. Rituko ria rero nigense yarengi gochengira rituko ria chanjo ose World Immunization Day ase enyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital yakora omoyega oyo ase amagacho yenyagitari yo ase omo director of public health nere Dr. Onkware ara omoyego yo chinga kicho omoyego yo nigo Onkware gose Dr. Onkware aboririe abakenya babe bakonyora chinchanjo chire chigwendete naboigo gotarera ase chinyagitari chirichirange asibare elio konyora oboringoriwa nanene kwenekinga abana babo nkonyora bare chichanchijo chigwenete na asensemo yobo chenu. And you know what the HPV vaccine does? Why do you give HPV vaccine? You're protecting the girl against against what? Before you come to cancer. Human? Which does what? Which causes a type of cancer. And most of the cases, mothers come in stage 3 and 4. Because in stage 1 and 2 there are no symptoms, so they will never come. Because they are not been coming for regular checkups, they come in stage 3 and 4 when we really cannot do much. I don't know whether our mothers and fathers out there are aware of this. Because when the HPV vaccine was introduced, there was a lot of hesitance. I'm told it has improved, but we are not yet there. I'm told that even for those who came for the first dose, most of them have not come for the second dose. Can you imagine that the leading cause of death from cancer, uko na mtoto, uko na sister, maybe mdogo ama relative, and if they get that jab, they will not get cervical cancer. And you're still sitting at home with your misconception. Togotigana nayo na goska ase county ya Nyamira nigo amate ya mokoro ase chinsemo cha Nyamukoro to nigere no moichano na maiga ayiga maiga yokonganyigwa koro ase oboremo obobabeire bagotumeka ase egeka bono oboremo bwe obo ekigambiro kyabetege kora goche ase kanisa ya Nyamakoro to Catholic nigo bwabeire bogotwara ebina ase gekabono korende okonachwa kwa irerete abanyanyimbo koro ase getasene gyakeroka gotenera oko sarigwa kwa enibo koro ase amatiyo nigo bono yabete igose yagechetigwe maiga y'abanyanyimbo abo kosaria enibo yabo nako egento bono obaganire obwene bwabo ko gose konyora obwene bwabo katara kogoti CMA chairman gekano Baris atwa chira sente ya Nyamakoro to yabere miaka menge etote sira se miaka 18 ni fakiti tu ajagira kolega siga twanyorero morembe na ande serikali yonse noera twaitire bine chikanda ansi gweta Kenya ngima paka naninya santu anjeire na ndi twabuire iga morande chestera
we county mo county sabe ya bachira ba pimira baro kekene gikirisieke baada yo kurwanese gimiake menga skotini no monya muhamato konyo tugwatesege oitabirenga nekene bona harusu mbwane bwigete igona kingambi yamona asinge nche itabire yamona ase serikali yetu koro mosi yetu yamono abanya baraibons bekerisia mono esoni ya gikano esoni nyamakoro tabagaka bakorere gasierengia mbadi kitu bakaliwe nje bwate baokale muri bwabo nakira ba kinga baedete bakajukwa ba nga ati already infection yali ko itinye manyetu ya ndio kubwa nitaito kwa lazima nifanye kufuatilia kama lazima twarwanirie kanisa yaito tukurwaniwe segeta linke twabwatira mochoko kabisa twabwatira kabisa serikali yatubwatisirie twawire twagache kanisa intutu kabara mna bana yuti ntugwati segende yose eto tomora mbobe ekanisa twale bekurujibikani chebuya egera na rekolemero yae ega bakristo bagenda denchiri yawo botana abantu abandiana nizate nango tini kere ngera ko rururi ekina eba nandi reje so bata kere bati barigereri takiasa yakoreka aba mo enamba to kubura ne account ya abuto kubura njene account takiye kanisa tole account yeba koreti mbali kali ruo kisilandi account wakalike su uchese ko ba wa bali mobumbo libwa account nzima ti baona ngai ba ka to bojanjo kurbane ba to kadanga no fiction imeka Togotigana nayo na goika ase county ya Kisii mo county commander we county ya Kisii Charles Kasese ni gobono atebna nigo barachi kogendera no bunyabi bwa mariogo yogotindia na boigo akorwania esegi ya marwa atanchiri imeye county ase kerini ga marioga yo abeire kagosaria abantu abange na bono tibago chi kongusa magega ase obunyabi obo ayaiga maiga yabanyanyembo ibe county ya Kisii abo kubukira igoro ubukubukira rero ababete bakubwata omonto yomo oyibono obwa banyo onyorekanete amo na amariogo yogotindia chingaki balingamo nabanyanyemo bande abo bagokora obosagane ebwa abasaria ase county ayaga nigo achire chingaki serikali igendete korwania amariogo yogotindia asense engima chingaki choboigo nigo babegete byara chigari inye icho chabogoreti nyasore chiguni emerongo etano sekorende omorundia wegari yemo asecho abete kago chibichuko korende ni gatigiretwe chingoma cha risasi aso okogoro kwaye ni gobono mukagero yo abe airetwe wika ase egetasene kya banyanyembo kya gesonso asibono arachi kumukirwa egetambukiro. This operation will continue. And we are determined that we shall be able to finish this kind of business or trade, which is dangerous to our society. We have conducted a multi-agency operations that include our intelligence-led multi-agency, that's NIS, and we have invested a lot in terms of intelligence. So that's why we are able. Serikali nigo yachakire omorobiri obukunganya abantu bare angene chindoche aiga na igachire maiga yabanta bange kotwa kwano mochando bwembure nyinge oyogendete gose embure yogendete gotwa ase enseto ya Kenya kagokwana chinga kyalenge ase obisia ye mokonye bwo monyanye bwo orai wense rigati gashagwa nigatebire mnani ga serikali erachikone kinga ngorosia bare chindoche anene chirichire ase omocho monene o Nairobi ase chinsemo obuna matare ase bona tebimna niga abantu bari bara ange na chindo chicho bono babire bakonyora ogwakwo konene chingaki chembura ase bono bachakire omorobiri obogosibya chindo chicho ase kire nigo bono amachayo arachi ko bakonya ase amatuko arimotwe. Along the three levers are ready to move. The issue at hand is dealing with those claiming to own the properties on the riparian areas. Through coordination of the Commission,
The communities along the rivers, Gong, Nairobi and Mathare, have been mapped and segmented into 18 zones. Claiming the riparian areas will pave the way for programs of transforming the rivers through a multi-agency approach. The role of the national and county governments will be key in the success of this mission, as will be demonstrated by presentation from the Ministry of Defense. It is encouraging that these communities and other stakeholders are ready to reinforce the work of government in this initiative. We also want to connect the affordable housing program with the rivers region. Mwancho murigewa oroboti orugoro mochando obwa embura asense na rogo twikire omwaerio obwa mangana maya senchera yobwenya genda kurigeta sene Kyandizi TV erio obweseme bwemanye na boigo kwegokya eretaria ne Dorcas Kimuma na nigo twabwatrana nerele demose oyoro gukomanya wetera senchera yimanyere nere sara momanye one kinga marigene chibicha wikire asenchera yobwekerano tobasagoska tobasakogenda tambe omorobero obwechingero nere papant virus mugocherore ase egeka getari egetambe eretaria na watebi na watangani Dorcas nabono nabo kugendera kubwatya gwetera senchera ya omutandao ase emeroberio ekubwatya